Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, añí bála así, onora keén asó? Aziyar kilip yián óilde Háfes Umoror fuñdafua Mog bagir dhalal Hamidullálla. Onorár muúntun Mog bagir dhalal uggúa házir gorá zar. Ek ek baade házir gorá zar, ziíne ARSAre sapot gorá fán goríyaré Mog bagittúaré bec zulúm gorér. E Ruáingar namor Mog bagir dhalal Hamidullar boiccán fúni só. Añárar eçé gurúfor mazé báfi fare de somajdar ahol banda Ruáinga asé eçé bútore. Kiyólla hoilé e bídiyo zibá dehá zar, kiyólla háilla zibá fakkára, Facebookot, óre eçé zibá fakkári diya. Gura fuaindór ahol edde hoó de ki bídiyo ibá ehón noó de yián. Hamidullah itará 8-10 zoinna uggúa gurúp baniyaré Malaysia mare Háfes Umore Mojlisor Súrar nam diyé. Hé Mog bagir dhalal ókkol ar Ruáingar goddar ókkol, tuáñráre hoó zadde, saá aijja daháit Mog bagir lidar Thumi Nainga, zennó Ruáinga koumor katel. Híte dó hítar estetmenot lekí aiccé dé ARSAye dobos gorí fait goijjé gorí hoói. Aró becá-becí Mogor midiya ókkolor mazé lekí aiccé dé ARSAye gáñthi lefélai dé hénnan. Hé Ruáingar koumor goddar Hamidullah, tui no dekós né hé, tui fori no zanos né hé? Hé Hamidullah, asóle tui Amfara Borgundattúaré borbad. Aziya dóni tottí zora borabor iman tákito gorí, aziya Arkanor zobinor mazé Ruáingar koum ókkole fait gorédde hénnan tui zútha no hoití. Aziya dó Moge guzori guzori hoiyé dé ARSAye añáráre marer gorí hoiyaré. Tui keéngorí yián furan VDP? Gura fuainde dó no buzíbo né ki? Héen koiyós? Hé Hamidullah, tui VDP ba deikkós né? Kura matedde, soil ókkol asé dé, Mog bagi ókkol duñr diyé dé. Hé Hamidullah, hé Mog bagir dhalal Hamidullah. Ibá dóni furan VDP oddó óite gile, ar militeri mora oddó óite gile no fosiyaré etódin táke né hé? Ar tui no fúnos né ki? Especial hísafe abas diyé dé ARSAr uggúa zimmadare Tarik Cóo. Hé Mog bagir dhalal Hamidullah, tui nize añdá, nize náfang. Añára fura koumoré añdá dó náfang banaito soódde né hé? Tuáñra Malaysia mare endilla foñsa fítina ókkol goríyaré ARSAr sapotar ókkol homai faribá gorí táijjo né hé? Bak hoóde hín cíyalor dhoore. Zobin eriyaré zoñlottún dágo né hé? ARSA hoóde íba Arkanor zobinottún fúçi uiththé dé uggúa gulaf fúl. Zibár sáñtiye Ruáingar koumor raitolla fottí ek din zan kurbani diyaré zalem becá-becí Mog bagiré jahannamot foóñsai der. Hé Mog bagir dhalal Hamidullah, tui Ruáinga hoódde no né? Tottí córom nái? Begairot. Begairot hoóde haré sinós né? Nizor koumolla no matiyaré Mog bagilla mate de hítararé hoóde begairot. Zennó né hí tuáñra Malaysia mare 8-10 zoinna uggúa súra banaiyó, híba de Ruáinga koumolla no. Híba tó Mog bagilla assá assá niyoli aiyé dé no né? Tuáñrar hotáttun buzá za dé no né? Añára Ruáingar koumor yunaitire tuáñra dúka diyaré honóttat honó hálotor mare tuáñra borbad di no faribá. Arkanor zobinor mare ARSAr uggúa sáñti baki tákileyó Arkanor zobin eriyé honómikká no dáibo. Zalem Mog bagillói larái gorát tákibo. E hédayot yián óilde Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Janab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáheb fura duniyar muúntu hoógiyé. Tui hontúre beça ARSAre etek goréya, Mog bagir dhalal ókkol? Tuáñrattún córom gorón sá, ARSAye Arkanor zobinor mare Ruáingar koumor katel Allar ducmon ókkolore, zalem Mog bagi ókkolore jahannamot dedde mare inkar ókkol gorór. Tuáñra musolman né? Tuáñra naki Mog bagir dhalal ókkol? Ó Ruáinga bái boináin, tuáñra dóni Arkanor zobinoré soódde óite gile, ar raitoré soódde óite gile, ar Ruáingar maa boináindoré zulúm goijjé dé hín bodola loito soódde óite gile, e Mog bagir dhalal Hamidullalla zaga ba zagattún bois ókkol tulí aiyó. Añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.